Ania la ketdin? Agyamanak ti naimas a merienda nga impasangom kaniak, Tuneng. Awan aniamanna, Dugong. Magustuak unay ti timpla ti inlutom a panggek a. Kangrunaan ti timpla ti kape. Agyamanak, Dugong. Para kenka a talaga daydiay. Ha? Ammok ngamin nga umayka sumarungkar ita. Isu a naglutoak iti pancake para kenka. Naku, thank you a talaga, Tuneng. Nalpastan a nagmerienda. Adda pay inlutok a pinikpikan idiay kusina. Manganka pay a, sakbayka nga agawid. Ay, napaw. Ania la ketdin? Talaga nga inlutuannaka. Ammom metten, isu ti hiligko, ti agluto iti nagduduma a makan. Ala, umaykan idiay kusina, agsabawka pay, Dugong. Pare Dugong, apay pudno kadi ti nadamagko? Ha? Ania ti nadamagmo aya? Ar-armem kano met ni Tuneng? Ay, wen, pare. Pudno dayta. Apay kadi? Unaykan, pare. Apay awan aya sabali a babai a mabalinmo nga armen? Ni, ania kadin dayta saludsodmo, Pare Kuryong? Nakunak dayta, gapu ta ammotayo met nga adda dua nga annak ni Tuneng. Saan aya? Wen, pudno dayta, pare. Isuna laeng ta no para kaniak. Awan met parikut iti kaadda ti dua nga anakna. Ania la ketdin? Instant a putot. Unay ngay. Apay, dika mabain no kantiawanda kadagiti kukumparetayo? Sika ketdi met. Awan met ti nakababain iti dayta. Ken maysa, saan met a nagayatan ni Tuneng nga agbalin a single mom, pare. Nagaduka nga ammom. Nagadu dita mabalinmo nga armen. Daydiay pay laeng nga adda dua a lallaki nga annakna. Ket ania ngay, pakanem dagiti saanmo a putot no bilang laeng. Ha? Nagadu dita a babbalasangko manen, pare. Daydiay toki, di nga anakna ti pagsaysayangam iti oras. Ania la ketdin, Dugong, ha? Ammom, nanang, agmauyong sa met ti kumparek. Ha? Ay, asino a kumparem? Ay, daydiay man a Dugong. Kasla duggong nga agpampanunot ti lukaw. Nabartekka manen. Isu a tila man malawlawatmo, nakunakon, Goryo. Inka ket maturog man. Pudno ti bagbagak, nanang. Agasem man. Nagadu ti mabalinna nga armen a balasang. Ngem daydiay pay laeng a Tuneng ti mapanna pagsaysayangan iti orasyo. Ania? Ay, nakaammoam manen iti dayta. Ket no nagsaritakami, itay nagsabakkami idiay kalsada. Unayen daydiay a kumparek. Napukaw sa met ti limbong ti panunotna, yo. Ania aya ti parikutmo no agayat ken ni Tuneng diay tao? Awan met problema iti dayta, saan aya? Wen, ngem, ahaw, daydiay ketdin mangpakpakan iti saanna a putot. Ania la ketdin? Ay, sumanaoka. Awan met ngarud ti maiyawidmo a balasang. Ay, saannak a kariten, nanang. Ta amangan no mangyawidak iti lima nga babbai ditoy balay. Agreklamokayo la ngarud. Ania? Ay na, pangaasim ta inkan maturog. Sika ti mapukpukaw ti limbong ti panunotna, tunggal mabartekka a kasta. Ay, ania la ketdin aya, Goryo? Ania ngay dayta imetmo? Kasla sabong met, Dugong. Ha? Ay, wen, tata. Sabong daytoy. Napanko pay ginatang idiay ili. Ania? Asino ngay ti pangisagutam iti dayta? Ay, ket asino pay koma ngay? Ni Tuneng a, tata. Ania? Talaga gayam a sineryosom daydiay a Tuneng a? Ay, wen, tata. Saan a bareng-bareng ti panagayatko kenkuana. Napateg ni Tuneng kaniak. Kasta met dagiti dua nga annakna. Ay, rumbeng laeng a. Kasta ti kasayaatan a panunot ti maysa a lalaki no single mom ti panggepna nga asawaen, Dugong. Ay, wen, tata. Ket, kumusta ngay ngarud? Adda kadi met namnamam ken ni Tuneng? Agayan-ayatkayo kadi wenno? Ay, saan pay, tata. Ngem masiguradok nga adda tsansak kenkuana. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta. Ipategmo dagiti annak ni Tuneng iti kinabalasang. Iti kasta, sikanto ti bigbigenda nga ama. Ay, agyamanak iti palagip, Tatang. Unaykan, pare. Apay, balasang aya ni Tuneng? Ta kasta unay ti panangtartaripatom kenkuana. Huh? Ania kadin dayta a saludsodmo, Pare Goryo? Ay, uray saanko a saludsoden, pare. Ammok lattan nga isu ti pangipanam dayta sabong nga imeemmaw, o. Ania? Addan dua nga anakna, ngem kasta pay laeng ti ar-aramidem. Ikkan ti sabong. Oho, apay balasang? Nalabuska met ti nga agsasao, pare. Saan koma met a kasta ti panagsasaom ken ni Tuneng. Ta uray adda dua nga annakna, awan parikut para kaniak. Gapu ta napudno ti panagayatko kadakuada nga agina. Panagkunam laeng dayta, pare. Masiguradok a pagbabawiamto ti amin iti sumaruno nga al-aldaw, o. Ay, diak ammo kenka. Ditaka man laeng. Sika met, Tuneng. Saanka koma met a feeling balasang, a? Ha? Ania? Ay, mabiit laeng, Manong Goryo, a. Ania kadin dayta nga ibagbagam? Ken kasanom a naibaga a feeling balasang? Nakunak dayta, gapu ta agpapaasikasoka met unay ken ni Dugong. Ti makunak laeng, saan a maibagay kenka ti agpapaasikaso. Gapu ta saanka met a balasang, naawatam. Ania? Agasem man, ta ikkikkannaka pay ni Dugong iti sabong. Ay, apaw. Balasang laeng ti maikikkan iti sabong, Tuneng, o. Mabiit laeng, a. Apay, aniat parikutmo kadakami ken ni Dugong? Ay, awan met ketdi, a. Ngem ti makunak laeng, saanka maibagay kenkuana. Baro ni Dugong, ngem sika, adda dua nga annakmon. Ania? Ti rumbeng kenka, ket tay adda met laeng putotna koma, tapno patas, a. Maawatam kadaytoy kayatko a sawen, Tuneng. Ay, diak ammo no aniat parikut daydiay a Goryo kadata. Bay-am latan. Awan nasayaat a maitulongna daydiay iti panagbiagta. Manipud idi agdatdatonka pay laeng kaniak, adda maibagbagana. Agingga ita a datan. Awan la maaramidanna daydiay iti biagna. Isu a madillawna amin a makitkitana. Ay, di pay la ngarud a mangasawa, ta makita man no matakderanna dagiti saosaona. Ay, ti loko a Goryo. Saona laeng dagidiay. Ni Pare Goryo ngamin, limmalalakian a mannakibiang. Amin a makitana kadakami a kukumparena, adda maibagana. Atiwna pay ngarud ti babbai no kasta. Ay, wenna. Uray saanna ammo ti pagsarsaritaan, ket sumamsampitaw ti lugaw. Ania ngata iti parikutna iti single mom? Apay no addan anak, awanen ti karbenganna nga agayat? Awan karbenganna a makarikna iti ayat iti sabali a tao? Kasdiay kadi? Ala, ala, ala. Bay-am lattan. Dimo lattan ikaskaso, uray ania pay ti lablabidenna. Ania la ketdin. Nanang, apay, asino diay babai a kanayonko a malabsan a nakatugaw idiay sango ti istor ni Mang Melba? Ha? Adda aya? Adda, nanang. Saanko a saludsoden no saan a nakita ti dua a matak. Ket apay a dika pay la sinaludsod kenkuana no ania naganna? Ni nanang met. Napintas kadi a babai? Amangan ketdi met no ti kasinsin ni Melba nga ibagbagana nga umay agbakasyon ditoy lugartayo. Kasta kadi? Ay, isu ngarud a daydiay. Ay na, sapay la koma ta awan asawana daydiay, nanang. Ania? Nagpintas ngamin kay. Sexy ken, ay, basta, napintas. Diak ammo kenka, Goryo. Pay man ta innak man kun di gatang iti arak idiay inton malem. Pambarak man tapno madamagko no ania naganna. Ay, sapay la koma ta awan asawana. Naimbag nga aldawmo, ading. Ha? Ay, ket kasta met a kenka, Manong. Gumatangka kadi? Ay, wen, ading. Gumatangak koma. Isuna laeng ta sakbayak a gumatang ket mabalin kadi nga ammok ti naganmo, ading? Ansing ti naganko, Manong. Sika ngay, ania met ti naganmo? Ay, Goryo ti naganko. Siak ti pinakasiga ditoy lugarmi. Unayen. Siguro, saan met a dakes ti agsaludsod ania, ading? Ha? Ha? Ania ti saludsodem, Manong? Adda kadi asawam? Ay, awan asawak, Manong. Single-ak agingga ita. Ganas ay! Ay, ganasyo! Ala ngarud, lakuannak iti dua a tubay taw. Inumemmi man ken ni uncle-ko. Ipakaammok kenkuana nga adda naam-ammok a nagpintas a balasang. Ania la ketdi? Panagkunak, Uncle Bugsot, isu daydiayen ti gasatko iti biag. Ania la ketdi? Apo, ganas. Ania, nagpintas, uncle. Ansing kano ti naganna. Siguradoka nga awan pay asawana iti kasdiay a kapintasna, Goryo? Ni Uncle Bugsot met. Sinaludsodko met ni Ansing no addan asawana ket awan kano. Imposible man no saanko a mapagwen daydiay. Iti kasta a kinaguapo. Guapo, o. Apo, ket sige man ngarud. Mamatiakto laengen no napagwenmo ti babai nga ibagbagam, Goryo. Ay, ket masiguradoka, uncle? Uray puotenyo. Iti kabiitan a panawen, nagayan-ayatkaminto ken ni Ansing. Wen ay, wen ay. Saysayaatem ngarud ti panagdatonmo kenkuana. Tapno addanto pakiwatwatan no isu. Ay, wen, uncle. Uray man no makabulan ti kasarmi, kunakto met. Ay, naapo, naidumduma la ketdi dayta a kasar a, Goryo. Makabulan kunam man. Imbag ta saan a makatawen. Ay, ania la ketdin. Kayatmo a sawen, agayan-ayattan, Ansing? Wen, Goryo, manipud ita, datan. Ay, sus! Ay, nagganas! Ania la ketdin. Panagkunak, siakon ti kararagsakan a parsua ditoy lubong, o. Ania? Ikarik kenka, Ansing. Iti kabiitan a panawen, agkasartan, o. Talaga, Goryo? Ay, wen, promise, cross my heart. Isu nga uray saankan nga agawid idiay lugaryo, ditoyka laengen ta nawaya met idiay balaymi. Dakami laeng ken ni nanang dagiti agnanaed idiay balay. Agyamanak, Goryo. Inton umay a lawas, agawidka pay laeng idiay lugaryo. Ipakaammom iti nagannakmo nga agasawatan, ania la ketdi, ganasyo! Amangan no kayatmo met nga umay idiay lugarmi. Ha? Ay, wen nga agpayso ania. Ha? Wen man laengen, kaduaanka, tapno safe ka met, Ansing. Nanang, asino ti kaduam? Isu ni Goryo, anakko. Ti kaayan-ayatko ita. Ania? Adda manen kaayan-ayatyo, Nanang? Stop it! Mabilangan, Sing. Kasino dagitoy nga ubbing nga agmumurseng daydiay? Pasensiaka koman, Goryo. Idi nagsaludsodka ngamin kaniak, sinaludsodmo laeng no adda asawak. Saanmo sinaludsod no adda anakko. Ania? Kinapudnona, adda lima nga annakko, Goryo. Ti inaunaak, sabali amana. Uray ti maikadua, ngem ti tallo, pare-parehas ti amada. Ania manen? Pangaasim, Goryo, saanka koma nga agbaliw kaniak. Ita ta naammoam ti kinapudno, pudno nga awan asawak, ngem adda lima nga anakko. Saan nga agbaliw, a? Ala, asikasuemmo dagiti annakmo. Agsubliakon idiay lugarmi, Ansing. Salbag ketdi amin a salbag. Awan pay umumnomo idiay. Huh! Ay, unayen, Goryo, anakko. Kunak la ketdi no agayabakon iti mapan agurnong iti kayo idiay baker a mausar iti panagkasarmo. Ket awan met gayam ti maangay a kasar. Ay, talaga nga awan, nanang. Ultimo. Anusan laengen ti mabaakan a baro. Ngem ti mangasawa iti kas ken ni Ansing nga adda lima nga annakna. Unay man dagiti nga ubbing, ay, mumurseng daydiay. Ammom, anakko, Saan met a dakes ti agayat ken mangasawa iti single mom. La ketdi, napudno ti panagayatmo kenkuana. No napateg kenka ti inada, ay ket, nangnangruna koma a ti annakna. Wen, nanang, ammok dayta. Isuna laeng ta saanna ngamin nga imbaga idi damo pay laeng. Isu a kasta unay a kigtokko idi makadanomkami idiay ayanda. Lima nga ubbing ti mangawawag kenkuana iti nanangyo. Ania? Dios mio, Marimar. Ultimo, manipud ita, diak kayaten ti agarem iti babai. Anusa laengen iti mabaakan a baro, kunak manen. Uray awan mangasasawa. Salbag ketdi. Ania la ketdi nagasat iti biagkon. Adda lima nga annakna, Dios. Unay mo diay. Ania ngay, pare? Kumustakay metten ken ni Ansing, my loves mo? Hay! Mabalinka, Neng. Saannak pay a kasarsarita. Dukong. Madi ti aldawko ita, o. Unayen, pare. Ita man pay a kasdaka. Ngem pudno kadi ti damagko. Adda met gayam lima nga annak ni Ansing. Ania? Tsismoso met to. Saan met a kinatsismoso, pare. Nadamagko laeng met a. Ay, sumanaoka. Idi, pare, kanayon nakakatawaan ken insulto ni dar-armek ni Tuning gapu ta adda dua nga annakna. Sa ita, nakarkaroka met. Limada kunam man. Ay, awanen. Saankon nga ituloy daydiay nga Ansing. Maaklonko siguro no idi damo pay laeng kaimbaganan ti pudno. Ngem saan met ti loko. Unay met daydiay nga Ansing. Adda ita, kasta unay ti panagkatkatawam idi kaniak, pare. Ngem ania ngay ita? Naimbag pay ni Tuning, ta saanna nga inlimed kaniak iti maipapan iti dua nga annakna. Ala, wen, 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 wen! Sika ti nasayaat, sikan ti husto. Nagadu la ketdi a sasawemon, Dukong. Nay, apay, ket ibagbagak laeng met, pare. No maminsan ngamin, saanmo a labsen ti aguy-uyaw, pare. Ta no sika ti makapadas iti ibagbagam, ad-adda a nakababain. Ania? Uray pagtayetayyekem dita panunotmo, pudno ti bagbagak, pare. Ania la ketdin? Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.